Иҷыхьыз, ишоураз ҳа ҳус наҳагӡоит, Аԥснытәи ақыҭақәа ҳарҭаан иаҳбоит. Ишеиқәыц еиқәумашь ҳара ҳхәышҭаара, ишаартыц иаартумашь ҳмилаҭуаа рыгәқәа. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ ҳхы хоуп Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭахь. Мышктәи ҳныҟәара иҭагӡаны ҳҭыхратә гәыԥ 119 гектар зҵазкуа аԥеизгарҭа ҳаҭааит. Абрыстәыла атиукқәа ҭыҵуеит имазеины. Ашьапылампыл асырҭаҿы ахәыҷқәа рыхәмаршьа ҳахәаԥшит, ҳоператорцәа рхәыҷрагьы ргәалашәартә алшара роуит. Ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Хыԥсҭа аҭоурых ҳирдырит. Ҳамаз ирцәажә закәызаалак колхозк иамаӡамызт. Ҳаҭааит ауаа здызԥхьало аилага быҟә, даҽакала Сера иабаба захьӡу аҭыԥ. Нас ауаа иоузар, ауаа иоу, аҳәынҭқаргьы иахәо иҟаҵатәуп иара. Ҳазҭааз аҭыԥқәа зегь реиқәыԥхьаӡара салагар, шәсыркар ҳәа сшәоит аҟынтә, шәааи, ҳныҟәара алагамҭа ҳазыхынҳәып. Машьынала амҩа уқәлар, Хыԥсҭа сааҭк ала унеиуеит. Ари ақыҭа ахьӡ аӡиас Хыԥсы иахылҿиааит рҳәоит. Аетимологиа ҳазхьаԥшуазар, аԥсҭа аазго аӡиас, ма хыԥсҭак ирылсуа аӡиас ҳәа еилкаахоит. Хыԥсҭа ақыҭаҿы ушыҟоу шьақәзырӷәӷәо арбага злаҟам ала, амҩа ззымдыруа дҟьалар ауеит, аха ҳара ақыҭараҿы аҩызцәа ҳаман азы ҳамҩақәырҵеит. Амҩа ҳшықәыз харантә ҳалаԥш иҵашәеит ашьапылампыл иасуаз аҿар. Урҭ ҳдырырц азы дара рахь ҳхы ҳархеит. Уажәы сахьыҟоу Хыԥсҭатәи ашьапылампыл асырҭаҿы есымшаԥы ақыҭақәа рыбжьара аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Иахьазы араҟа рҽазыҟарҵоит Хыԥсҭатәи аиҵбыратә гәыԥ. Шықәсыки-бжаки ҵуеит ақыҭараҿы ашьапылампылтә гәыԥ Хыԥсҭа еиҿкаауеижьҭеи. Агәыԥ азыҟаҵаҩ иаҳзеиҭеиҳәеит азыҟаҵарақәа шымҩаԥырго атәы. Ҳара Аԥсны ашьапылампыл азы ачемпионат ҳҽалаҳархәуеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Агәыԥ иалоу ахәыҷқәа аҭыԥантәиқәоуп реиҳарак, аха иҟоуп иааигәоу ақыҭақәа Жәантә, Рыԥшьым, Гәыӡырхәа рҟынтә иаауагьы. Араҟа иазыҟасҵо ахәыҷқәа 2010, 2012 шықәсқәа рзы ииз роуп. Ф-мҩа схылҵ азы ахәмарра салагеит, аха абыржәы ҩышықәса ҵуеит салагеижьҭеи. Абас ахәмаррагьы бзиа избоижьҭеи фышықәса схылҵ салагон. Ну, бзиа избон ахәмарра. Азыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуа, шаҟантә мчыбжьык ахь? Мчыбжьык хынтә иаауп, хынтә иаауп. Сымҩашьозар, уара ашколгьы уҭоуп, усума? Ашкол абыжьбатәи класс стәоуп. Нас абри аҵареи аспорти аилагӡара абанӡа? Хәыҷӡак ицәгьоуп, ааи. Еиҳа угәы зызцои? Ампыл асра бзиа избоит еиҳагьы. Иҳәап, абри ашьапылампыл асыҩцәа адунеи аҿы иҟоу еицырдыруа рахьынтә иалукаауа аӡәыр дыҟоума? Криштиано Роналдо бзиа избон. Иулшома ампыл абри адгьыл имыркьысӡакәа, хәынтә-жәантә? Ааи, исац. Иумоума арекорд? Да, 160. Ашьапылампыл асҩы қәыԥш сахьынӡеиҿцәажәоз, ҳоператорцәа ампыл рԥыхьашәан, адгьыл иқәыркьымскәа иасуа уи аспорт хкы даара ишазҟазоу аадырԥшит. Сырԥырхагахар сҭахымызт, аха амҩа ҳзыԥшын. 1984 шықәсанӡа ари ақыҭа азбжа Хыԥсҭа арымарахьтәи аганахь иҟоу Ашысра ҳәа иашьҭан, Лыхны итәын, егьи азбжа аӡнырцә иҟоу Аԥшьдәны ахьӡын, Жәындәрыԥшь иаҵанакуан. 1984 шықәсазы арҭ адгьылқәа Лыхни Жәындәрыԥшьи ирыцрыхны, ақырҭқәа рзы еидҵаны, хазқыҭаны иҟарҵеит Ахалсапели ҳәа ахьӡҵаны. 30-тәи ашықәсқәа рзы уи Орџьоникиӡе ҳәа иԥсахын. 1996 шықәса раахыс Хыԥсҭа ахьӡуп. Ақыҭараҿы асовет аамҭазы аԥсҭазаара зеиԥшраз атәы ҳзеиҭеиҳәеит абыргцәа рхеилак аиҳабы Алма Лакоба. Хколхозк рахь дыҟан. Колхоз Сталина, колхоз Руставели нырцә и колхоз Орџьоникиӡе. Хколхозк шыҟаз акәын, нас абра колхоз Орџьоникиӡе, колхоз Хыԥсҭа ҳәа, нас аҵыхәтәан. Иара аколхоз шәҳәеит, хадаратәла культурас иҟаз, иаадырхәоз. Аҭаҭын ҳаман, агьи ашәыр, асадоводство, нас аҵыхәтәаноуп ажь, ара ҳколхоз ажь ҳамаз еиԥш ажь закәызаалак колхозк иамаӡамызт. 13 ажь ҳаман. Ҩы злыҵуаз Ацоликаури, Чхавери, Изабелла. Анхаҩы планс идызеи? Анхаҩы планс идыз ажь. Ажь аарыхра. Абра бригадак ҳаман ашәыр, аҵәа, атама, аҳа, амандарина, абри зегьы аихаҳара. Убри аихаҳара сахаанын, иахьа ихәлаанӡа абас ухы ларҟәны ашәыр аихаҳара, уи агьи ажь ихаҳара, уи аҩнуҵҟа ҳаҩнатәаны ажь ихаҳуан, нас атеплица ыҟан, атеплица аҟны иганы ицыцны, ирҵәыӷьаны, нас иганы еиҭарҳауан. Агьи иахьа ихәлаанӡа абас ухы ларҟәны, амни, хы ларҟәны аихаҳара ҳаҿын. Шәыр хкыс иҟаз аихаҳара ҳаҿыз акәымкәан, уи ҳааҟәыҵны, нас ажь ашҟа ҳнеисын. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы сара сахьыҟоу 139 гектар иҟоу аҵакыра дгьыл аҟноуп. Араҟа 10-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра аус руеит. Иарбан усу инарыгӡо, уажәы ишәзеиҭаҳҳәоит. Абра 100 гектарк еиҳаны иҟоуп адгьыл, аренда ҳасабла иҳамоуп. Абра ҳазҿу нас аҭәа ҳархоит, ажәлар изҭаху арахә змоу, дара рзыҳәан абра иаархәоит. Абра уажәшьҭа 10 шықәса ҵуеит абри ҳаҿижьҭеи. Абра ианылаҳҵогьы ауп, алюцернагьы лаҳҵахьеит, овесгьы лаҳҵахьеит. Аҭәа ибзианы игылоит, нас амш уигьы изаанҵо, амш заало сынтәа, нас хәыҷык ааԥынра иманшәалаӡам ус. Хәыҷык нас усҟан иаамлаӡеит, лҵшәа малӡаӡеит изаҳҭахыз еиԥш, аха нас иҟаз хәыҷы иалҵыз 4-5 нызқь цыра алҵит, убри зегьы нас ажәлар изҭахыз иааны иргеит. Аҷкәынцәа ус руеит, ара ақыҭа аҿы инхо атракторқәа зықәтәоу ыҟоуп, ари атерриториагьы нас ихьчатәуп, охрана ыҟоуп, аспециалистцәа ыҟоуп, амеханизаторцәа ыҟоуп, 10-ҩык рҿынӡа абас аус руеит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри амашьына иарбан усу инанагӡо? Абри аҭәа анҳархо, инио абри алоуп, аденқәа заҳҵо, тюковальный ҳәа иахьӡуп, Киргизстан, абри алоуп атиукқәа злаҳҵо. Зны иҳархоит, нас ирҩаны излааҳарҳәогьы ҳамоуп, аворошил ахьӡуп уи, инаҳҳәо, нас ари дәықәлоит. Абра ашьҭахь аппарат ыҟоуп. Абар атиукқәа, Абрыстәыла атиукқәа ҭыҵуеит имазеины. Аус ибзианы иануо 500, 600 рҿынӡа ҽнакала иаауҵоит. Нас аҷкәынцәа аауеит, атехника цоит, иақәҵаны абра иааргоит ангар аҿы, ишьҭарҵоит, адәахьы ишьҭаҵаны иҳамаӡам. Ари зызки? Ари архыгоуп, излаҳархо. Вот, абри ала иҳархоит зны, нас амни игылоу ала инио иааҳарҳәоит. Ҵыԥхи сынтәеи, нас, арахь зегьы аблатәы ахә шьҭыҵит, егьит, уи азыҳәан 300 мааҭ ҳәа ҳарҭан, сынтәа иаҳҭиуан тиук, 20 кьыла, нас, 20 кьыла аҿынӡа иҟоуп иара. Иҟалахьоума аҭәа анышәцәыԥха зҭахыз? Иаалахьеит. Мзызс иамазеи? Сынтәа уажәы ааԥынра ихьшәашәан. Нас хәыҷык арҩара анаҟала, нас амшқәагьы абыржәы аҩбатәи почти нас иаҳамҵаӡеит. Аҩбатәи покос ҳәа иҟоу ҳазаамҵаӡеит. Абжак ҟаҳҵеит, уигьы амш иаҳнамҭаӡеит, иааҳәын ақәасит, ҽазнык иааҳәын, ҽазнык ақәасит. Ани хәыҷык нас арахә ариуа аҭәа нас анхаҩгьы иҭахӡам хәыҷык инеиқәаҵәақәо. Ара нас ауаа аауеит, Очамчырантәи аауеит, Гәдоуҭа араион, в основном Гәдоуҭа араион роуп, нас арахә рымоуп ажәлар. Ари аҵакыра дгьыл зладуу ала арахь шәарыцарагьы ишәзаауазар акәхап. Ааи, избамшәарыцо, аҷкәынцәа Гәдоуҭа араион абжьаҳара абра иаҟоуп, аҷкәынцәа абра иаауеит, ишәарацоит. Нас аԥхасҭагьы, аԥхасҭа усгьы иҳарҭаӡом аԥхасҭа. Нас инҳархо, как раз иара иақәыршәаны ари рхны иҟоуп, иаауеит рлақәа рыманы, ишәарацоит, умшәарацан ҳәа уԥсы иаҳзиаҳәом, уи нас ашәарыцара аԥсуа бзиа ибоит. са схаҭагьы нас зны-зынла санҭыҵуа ыҟоуп, саншәарацо, егьыс аҷкәынцәа аауеит, ишәарацоит ԥшӡала, ажәеиԥшьаа рылԥха рымазаат, ача ибзианы итәоит ара, мап ҳәа рацәа ҳкаӡом, бзиала иаабеит. Хыԥсҭа ақыҭаҿы аӡлагарақәа хԥа ыҟоуп, урҭ ахьыҟоу шәзымдыруазаргьы егьаурым, шәааӡырҩыр, абжьала еилышәкаауеит. Аӡлагара ашә сшаахыҵыз аӡларкџьы дысԥылеит. Уи иахьа иус еилашуеит, излеиҳәаз ала, шьыжь аахыс 30 кьыла аџьықәреи илагахьеит, даҽа 300 кьыла лагатәыс имоуп. Араҟа аус шәуеижьҭеи шаҟа ҵои? Уже 5 шықәса ааҵуеит. Ааи. Нас абри аус шәзырҵада? Изҿышәҵада? Ари саб иҿысҵааит сара. Саб иҿысҵааит. Саб абри убас иргыланы иман, аӡлагара аҩнгьы ҳаман, ақыҭаҿгьы иргыланы иман. Абри саб иҟынтә избаз ауп, саргьы нас абас изҵо. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп иара апроцесс, шәышԥалаго? Абри аҷкәын нас абра ианаарга, абри иҭаҳԥшуеит, нас абра иаҳлагоит, абрантә ааҵәа иҭаԥсаны, мжәан абри иҭаргылоит, нас дара ааиуеит иргоит. Иҟаз инарго, нас иҟаз нас ана иҩышьҭыхны ирҭаху размер ҳлагоит, нас иосоуп изаҳҵо. Иара ахозиаин изиҳәо еиԥшоуп. Игәаҭаху лагоит. Абри шәусураҿы проблемас ишәхылои? Уи апроблемагьы амеи. Ҳазҭахар, уи, шәымацара иҟашәҵома? Ҳхала ҟаҳҵоит. Абри рызегьы еимыхны акәароума, агьиума, ишаҭаху рызегьы, схала абас абра сҩызеи сареи еиқәаны иҟаҳҵоит. Шьынтәан абри еимаҳхыр, шьыбжьонӡа иааибыҭаны иҟаҵаны иоуҳажьуеит. Аӡларкџьы аура бзиа изеиӷьашьаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақыҭа иалсны еибашьуаз рахьынтә 15-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Аибашьра аналагоз абра, ара, ақырҭцәа аԥсуаа реиҳа ирацәан. Иаауԥхьаӡар, 10-ҟа, 15-ӡа, егьырҭ рызегь дара ракәын. Нас иқәҵны ицеит, аибашьра аналага, даараӡа ирацәоуп имцаз иҳадгылаз. Абыржә Бакуриа абра дҭахеит, амҩа ихьӡ ахуп, иан дыԥсуа ԥҳан, Чуазаа дрыҳәшьаԥоуп, ара даанхеит, деибашьит, фырхаҵоуп. Аибашьра аналага, абри ақыҭа аҟынтә ицаз аԥсуаа роуп. Ара саангылар сҭахуп. Абра Олег Ҷанба, Аԥсны афырхаҵа, лиотчик, убри ҳқыҭа датәуп. Ара ирацәоуп даараӡа, ара хҩык афырхацәа ҳамоуп. Аорден занашьоу даараӡа ирацәоуп, амедалқәа занашьоу рацәоуп. А шәара хаҭала аибашьра шалагаз баашәаҳа шәызҿызеи? Сара аибашьра аналагоз амилициаҿ ус зуан, сқәыԥшын, леитенантын, аибашьра алагеит, аҽныҵәҟьа аҩызцәа гәыԥ ааизаҳган амилициа аҟынтә, ҳара ҳабџьарқәа ҳаман, амилициа аҟынтә иаашьҭаҳхын, абри Красный мост ҳәа изышьҭоу, убри инаркны, сара уаҳа амилициа ахь сымгьежьӡеит, аибашьра нҵәаанӡа. А шәгәыԥ шәҳәеит, агәыԥ ҷыдала ахьӡ амазма? Сара сгәыԥ, ҳара ҳалан третий баталион, Зураб Кәтел ҳәа дыҟан, командир баталиона, саб иашьа иҷкәын иоуп, ҳаишьцәоуп, уи адунеи иԥсаххьеит. Абри ақыҭа зегьы, Жәандрыԥшьаа рацәаны абри ақыҭа зегьы, нас ҳҽеибаҳамҭеит, нас Жәандрыԥшьаа, Алхаа, Мгәыӡырхәа ҳазегьы ҳаигәылацәоуп, қыҭак еиԥш ҳаицыҟан, ҳаицыҟоуп. Зураб игәыԥ иалаз даараӡа ирацәан, третий баталион, убра сыҟан са. Убри агәыԥ хықәкыла дҵас иамази? Уи ҳара Гәымсҭа, абри аӡиас ахықәан, Убра ҳбаталион ыҟан, Нижний мост ҳәа иашьҭан, Ҵҟала, хыхь иҟаз акәым, Ҵҟала. Убра ҳтәан, аибашьра Аҟәантә ҳангьежьы, ҳанааи, Ешыра арахь ҳа ҳганала, Гәдоуҭа аганала ҳантәа, убра ҳҭыԥқәа ҟаҳҵан, ҳжәылаанӡа, аиааира ҳцаанӡа ҳара убра ҳапозициақәа ыҟан, ҳакопқәа ыҟан, уа ҳтәан. Аибашьраан ахәра ҳәа акыр шәоуз. Ааи, ахәра ҩынтәгьы соут. Уи иабаҟаз, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Аҵыхәтәантәи аӡы ҳарна ҳанцоз, ахәра соут. Ҩынтә аконтузиа соут. Майские события 98-й год, ҩ-хык саахеит. Аа, егьсыхьӡом сара, сыԥсы ҭоуп, џьыгәӡа сауп. Аиааира амш шәабаԥыл шәара? Ингәыр, уаҳа са сымцаӡеит, Ингәыр ҳнеит, ҳбаталион неит. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы сахьыҟоу Аԥсны афырхаҵа Олег Ҷанба ихьӡ зху Хыԥсҭатәи абжьаратә школ аҿоуп. Араҟа уажәы ҭынчроуп, избанзар ахәыҷқәа рыԥсы ршьоит макьаназ, аха ҳҭыхратә гәыԥ ари ашкол аҭоурых шәҳардыруеит, насгьы аиҿкаашьа шәҳарбоит. Шәаала! Хыԥсҭатәи ашкол иргылан 1964 шықәсазы. Ари Хыԥсҭатәи ашкол ихьӡ ахуп Олег Евгени-иԥа Ҷанба. Уи ақыҭа иалҵыз ҷкәыноуп, занааҭла иара дԥырҩын, Урыстәыла аҟаҵара иҵон, уа дынхон аибашьра аналага, иара арахь даауеит, ну, Аԥсназы ихы ақәиҵоит. Иахьатәи аамҭазы араҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? 100-ҩык аҵаҩцәа аҵара рҵоит иахьатәи аамҭазы. Уи ақыҭа итәума зегьы? Ақыҭа амацараҵәҟьа итәӡам, нас харантәи егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәгьы иаауа ыҟоуп. Ахәыҷқәа ашкол ахь иаазго автобус ҳәа акыр рыбжьоума? Мап, уи аҩыза ҳамаӡам. Дасу машьынақәа рымоуп, дара рхала иазааигәақәо хәыҷык ицәыхараны иҟоу, дара рхала иаауеит ашкол ахь. Ашкол арҵаҩцәа рыла иабанӡеиқәшәо? Ҳара ҳашкол аҟны 19-ҩык арҵаҩцәа аус руеит, маҭәарла ҳаиқәшәоуп, иҳагу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Шәҟәылагьы ҳаибыҭоуп, аминистр, аҵара аминистрла ҳаиқәдыршәоит шәҟәыла, арҵаҩцәагьы зегь ҳамоуп, зегьы аус руеит. Ашкол аҿы асекциақәа еиҿкааума? Иҳамоуп аиқәԥара, аспорт аиқәԥара, хазына ашкол анаҩсан игылоуп аклуб, убра рҽазыҟарҵоит ахәыҷқәа. Егьысгьы даҳзауеит аԥсуа акәашара ахореограф, ахәыҷқәа идларҵоит акәашара. Ари астенд аҟны ҳашкол аԥсҭазаароуп. Аныҳәақәа анымҩаԥаҳго, ныҟәара ианцо ахәыҷқәа рҭаацәа, рырҵаҩцәа рыдкыланы, абра зегьы сахьаҟны, зегьыҵәҟьа ыҟамзаргьы ҟалоит, аха ҳцалакгьы иаҳа интересу аҭыԥқәагьы абас иҿкааны иҟоуп абара ашкол аҟны. Иара убасгьы ара асахьа, ахәыҷқәа рбаҩхатәра рхаадырԥшуа, асахьаҭых хьҭырхуа. Иаҳа иалкаа-иалкаауа, иаҳа улаҿы иааиуа, иԥшӡоуп ҳәа заҳҳәаз икыдаҳҵеит аҭӡамц аҟны. Ауадақәа реиҿкаашьа ҳбар ҳҭахуп, иаҳшәырбома? Иаҳҳәар ҟалоит абри актәи акласс. Аҭаацәа рыцхыраарыла иҳавагыланы, излаҳалшо ала еиҿаҳкаауеит. Арԥхагақәа аҩныҵҟа хаблагьы классқәа рҿы ирымоуп, иԥхоуп, илашоуп уҳәаратәы ҟалоит. Ҳа ҳамчала ҳҽеизганы ҳацхраауеит ашкол. 12-ҩык аҵаҩцәа ыҟоуп актәи акласс аҟны. Ҵыԥхгьы убасҟак ыҟазма, мамзаргьы иаҳа имаҷӡоу? Ҵыԥх, ну, ҵыԥх 10-ҩык ахьыҟаз сынтәа 12-ҩык ыҟоуп. Ашкол аҿы проблемас иҟеи? Ари ашкол жәытәуп. Ашкол анапхгаҩы адиректор Гәбазиа Ҭереза Родионовна лнапы адкыланы, дацхрааны, аҭаацәагьы ҳадгылоуп, иара усгьы, исҳәар сылшоит, Гәдоуҭа РОНО урҭгьы цхыраара ҳарҭоит, убарҭ рыцхыраарыла иҿкаашәа иҳамоуп ашкол. Егьыс аремонт ҳҭахуп иӷәӷәаны. Хыԥсҭа ақыҭа амшын излазааигәоу ала араҟа иҟоуп иакымкәа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа, аха уажәы аӡын ҳҭагылоуп аҟынтә урҭ русушьа шәҳарбартә еиԥш алшара ҳамам, аха аратәи аԥшӡара шәҳарбоит. Ҳаихәаԥшцәа изеицәаҳҵои, араҟа аҟазаара гәахәароуп, аха ҳамҩа иацаҳҵароуп. Хыԥсҭа инхо аҿарацәа реиҳараҩык аус ахьыруа ақалақь аҿоуп. Зқыҭа ааныжьны ақалақь ахь нхара ҳәа ииасуа шыҟоугьы, Инал урҭ дырхыԥхьаӡалам. Иқыҭа бзиа ибоит, араҟа еихиго аамҭа зегьы иреиӷьеишьоит. Зеиҭоуҳәар ҳҭахуп уара уқәлацәа ақыҭараҿы рнапы злаки, насгьы ирацәаҩума аҿар ақыҭараҿы? Ақыҭараҿы имаҷыҩӡам. Аибашьра ашьҭахь еиҵагылеит ҩабиԥарак. Ҳара аибашьра ашьҭахь еиқәаз ҳауп, сара хаҭала. Имаҷыҩӡам, аиашазы, ахьыџьџьаҳәа ақыҭаҿы, иара ацәгьа абзиа аҿоума, адруҳәа ҳнеидгыланы аус ҳауратәы, ҳқыҭа ҳмырԥхашьаратәы ҳаҟоуп. Иҟоуп ара Аԥсны аҵара зҵо рнаҩсангьы, аҳәаанырцә Урыстәылаҟа аҵара зҵо, еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла зхы бзиаӡаны иаазырԥшуа, нас рыԥсадгьыл ашҟа ихынҳәны аусурақәа рԥшаауеит, ҭаацәара аԥырҵоит, абас ҳанхоит ажәакала. Ақыҭараҿы аҿар иалыркаауа аҭыԥ ыҟоума? Еиҳараӡак иахьеиқәшәо иарбан ҭыԥу? Иахьеиқәшәақәо еиҳараӡак нас, аԥхынра ҳҳәозар, еиҳараӡак амшын аҿықәаҿы, избанзар ара ижәбоит, ҳахьынаиааиуаз, амшын аҟынтәи иааиуа аҳауеи ара ашәаԥыџьаԥ иҟарҵои реинырра ирчаԥоит аҳауа зҩыда, аԥхынра даара ҿықә ԥшӡоуп, аԥша хьшәашәаӡа иахьыхәмаруа, уаргьы атәара, аамҭа ахыгара уҭаххоит, убри аҟынтәи амшыни, нас еиҳараӡак аҿарацәа, уаҩ сықәла-зықәлоу роума, исеиҵбацәоу роума, иахьыхәмаруа абаҩрҵәыра аганахьала, уа ашьапылампыл, уа анапылампыл, нас амҵәышәымпыл ҳахәмаруа зны-зынла ҳалыбааны астадион ҳаиднакылоит. Иара аҿар ақыҭанхамҩатә усқәа иабанӡа рызҟазои? Ишыжәдыруа еиԥш, аџьа уаҩы дааӡоит. Ус анҭыҵ мацара уцаны, усурагь, уигьы усуроуп, аха уқыҭаҿы уанаалак, уахьиз, уахьааӡаз, убаҳча уанҭалалакгьы, уара унапала акы аныҟауҵалакгьы, унапы анадукылалакгьы, абаҳа роума, иаҳҳәап, ажь аилахра, мамзаргьы ахәырма змоу ахәырма аус адулара, абарҭқәа зегьы акы угәабзиарагьы иазеиӷьуп, иҩбахаз угәалаҟазаарагьы шьҭухуеит. Нас уигьы аԥсшьара иатәыми, ани аусура, усура ҳҳәоит, аха уара иузгәамҭаӡакәа аус шуугьы уԥсы ушьоит. Ақыҭаҿы анхара ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан инасыԥуп. Аԥсуа доуҳа, аԥсуа ҳара ҳкультура, ҳара ҳбызшәа, ишыжәдыруа еиԥш, сара ишәасҳәоит, аԥсы ахьҭоу ақыҭаҿоуп. Ақалақь мацара ҳақәтәаны ақыҭа ҳафио, абас уҳәозар, ҳхы ныҟәаҳгоит ҳәа ҳалагар, усҟан ҳара ҳхаҿрагьы ҳцәыӡуеит. Ҳара ҳхаҿрагьы ҳцәыӡуеит, ҳхаҿра ахьыҟоу ҳқыҭаҿоуп. Иара уқыҭа угәыбылра шаду убарҭоуп. Сымҩашьозар, уара ажәеинраалақәагьы уҩуеит. Абри уқыҭа иазкны ажәеинраалақәак умазар? Сара уажәы споетны схы сыԥхьаӡом, аха иара апоезиа ахаҭа, акәиц ахьҿыхыз са сҿы, сқыҭаҿоуп, ашкол санҭаз. Иалукаауа жәеинраалақәа ҳзаԥхьа. Аԥсны иазкны сышәзаԥхьо. Ҳажәла казԥсаз уашҭаҿы, ҳазшаз илԥха ҳамазааит, аԥсыуа ныҟәа ашьҭаҿы, ҳаит амарџьа нагазааит, ҳныхахәқәа ҳбаагәарақәа рылаԥш наӡаҳхызааит, аԥсшәа рхыҩоз ҳгарақәа ԥеиԥш лаша ҳзыԥшызааит, шьыжь аахаҳтыр ҳаблақәа, ҳалаԥш ҵашәа уакәзааит, жәытә иахаану ушьхақәа хьаартәага лакәзааит, умра гәыраз каԥхакьаҷҷа, бӷьы-еҵәа рԥсаҳәагазааит, абжьы ахылҵуа кәараҷҷа, ҳаԥсҭазааразы иԥшӡагазааит. Уажә сахьыҟоу аҭыԥ есԥхынра хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра аҭаауеит ажәлар рҟны, ари аҭыԥ ахьӡ Серая Баба ҳәа иҟоуп, аха ҭоурыхла аилага абыҟә ахьӡуп. Серая Баба ахьӡ зхылҿиааз ҳәа ирҳәо, 1110 шықәсазы ари аҭыԥ ԥшӡаҿы инхоз Польшатәи асахьаҭыхҩы Сера Бабо лоуп. Уи лыҩны ахыжәжәарақәа иахьагьы ари аҭыԥ аҿы иумбар залшом. Серая Баба уи жәлоуп, илыжәлакәын, лыԥҳаи лареи, лыԥҳа 13 шықәса лхыҵуан рҳәеит, усҟан ҳабдуцәа ракәын ари иахылаԥшуаз. 18 шықәса рзы, 20 шықәса рзы. Ари Ленин даналага абарҭ аилырхрақәа, лыԥҳа лареи арахь дақәшәт абра. Лара афаетон лыман рҳәеит. Ну, состоятельный, акыр змаз лакәын. Абри аҩнаҿы дыҩнарҵт. Сабду усҟан, Хыгә ҳәа дыҟан, Ҷанба, секретарь сельсовет дыҟан ашәҟәыҩҩра Лыхны, ари Лыхны иатәын. Урҭ лыжәла Сереи баб убриоуп илыжәла лара. Нас ара дахьынӡаҟаз егьи уи са схы ҳаанамышьҭа исыздыруам. Усҟан нас ҳабдуцәа 37-й год азы идырӡт, ауаа рҿы уажәы Сереи баба ҳәа иаанхеит. Егьыс Аилагуа Быгәу, Аилага Быҟә. Аҩны иацәыхарамкәа игылоу ауахәама Аилага Абыҟә уи аамҭала 10-тәи, 10-тәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуеит. Акьыԥхь аҟны раԥхьаӡа акәны аӡбахә цәырызгаз ҳәа даарԥшуп афранцыз ҵарауаҩ аныҟәаҩ Дибуа де Монперие. Уи џьашьатәыс иоуит уадак ала ишьақәгылаз ӡеиқәҵашьеи зырԥшӡашьеи уникалтәыз аргылара. Ауахәама аҭыӡқәа еиқәханы иҟоуп, ахахьала иҩагоу хә-ганк змоу аԥсида аҿаԥшылара арԥшӡоит. Ҳазхысыз ашәышықәса азбжазы аргылара аҭҵаара археологцәа рнапы алакын. Урҭ имҩаԥыргоз аԥшаарақәа раан ирԥыхьашәеит 8-тәи, 10-тәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуа анышәаԥшьтә маҭәарқәа рыԥҽыхақәа. Џьара-џьара ҳалаԥш иҵашәо афрескақәа ҳгәы азнарҩоит ари ауахәама ианаамҭаз зқьышықәса раԥхьаҟа зеиԥш ыҟамыз аргыларақәа ишреиуаз. Ауахәама акәша-мыкәша иҟоу аҵакыра дгьыл Аилага Абыҟә ҳәа иашьҭоуп. Аҵарауаа изларҳәо ала, ҳамшын аҵа имариашаны иҟам, амшын бахәқәа рацәоуп. Убри аҟынтә ӷбала аныҟәараан аӷба абахә иаҿамхартә, амҩацарҭақәа азгәаҭаны аҟәараҿы акрақәа ықәдыргылон. Аха ашхәарцәа уи аус рыгәҭакыцәгьақәа нанагӡартә еиҿыркааит, иалагеит иҵоурам акрақәа абыҟәқәа рықәыргылара. Аӷба акрахь аҿанаанхалак, ашхәарцәа амацәаз инҭакны еимырҵәон, мамзаргьы акрыҭнырхуан. Аҭоурых излаҳәо ала, абыҟәқәа зны-зынла мшынла иаауа аӷба азгьы ижьагахон. Ауахәама ицәыхарамкәа сылаԥш иҵашәеит абаҟа, уи ианыз адҩылара излаҳәоз ала, 1505 шықәсазы ари аҭыԥ аҿы Серго Орџьоникиӡе инапхгарала Аԥснытәи ареволиуциа ацхырааразы абџьар ӡхыган. Уи афакт аарԥшуп 1975 шықәсазы Баграт Шьынқәба иажәеинраалоу ироман «Ахра ашәа» ашьаҭала иҭыхыз асахьаркыратә фильм «Хҭырԥа шкәакәа» аҟны. Уажәы ижәбо акадрқәа ахьҭыху Аилага абыҟә азааигәароуп. Ну что, вроде бы всё. Винтовки, патроны. Теперь бы успеть, а? Иахьатәи аамҭазы ари аҭыԥ аԥсшьаҩцәа аҭаауеит, усоума? Ари аԥсшьаҩцәа рзын аԥсшьацәа аауеит, иахьа аан дыҟаӡам, асвет ыҟаӡам, алашара ыҟаӡам, иашоуп, ари апарламент аганахьала, абар, шьҭа 25 шықәса ҵуеит, иҟасҵеит, ашәҟәқәа рызегь сырмазеит. Иҟазҵараны иҟаз Москватәын Мартынов ҳәа. Мчыбжьык мҵӡеит, нас иара аԥара ҳамам, ари еиҿкаатәуп, ирыцқьатәуп. Иара дыршьит. Уи уа ишәҳәар иаҭаху са исыздыруам, аха уи аахыс абра ҳахылаԥшуеит, ихырҵәар ҳауӡом, икаҳар мҿык иҭахыз аӡәы имгозаргьы сиҳаркьысӡом, агәамсам аԥхын иааиуеит, ара сааҵалоит, сшәыҳәоит, нас, шәгәамқәа идыну икажьу иқәыжәга ҳәа ара икармыжьрыз. Ара ҩынтә-хынтә икарыжьхьеит, аха заҟантәи иқәугои, хәыҷык ицәгьоуп, аан дамам ас. Уажә сынтәа иҳалшозар, сгәы иаанагоит, уи салацәажәар сҭахым, алашарагьы ааргараны иҟоуп аҳәынҭқар иганахьала, ҳшәыцхраауеит рҳәеит. Нас ауаа ааиуазар, ауаа ааиуа, аҳәынҭқаргьы иахәо иҟаҵатәуп иара. Ас баша ишьҭаҵаны ауаа ааины ицеит, ус иҟамлар ҟалап. Ҳтелехәаԥшцәа, хыхь ишысҳәаз еиԥш, ақыҭараҿы ирацәоуп аԥсшьарҭа ҭыԥқәа, иара убас имаҷым ақьафурҭақәа. Урҭ руак аусушьа уажәы ишәсырдыруеит. Бзиала шәаабеит, ааԥхьара шәаҳҭоит ҳқьафурҭахь, шәаала ишәҳарбоит. Ҳасызҭгылашьа зеиԥшроу. Амца абас еиԥш иқәуп, ахәы ҟаҳҵоит, абысҭа ҳуеит, ԥсуҵас, Гәдоуҭа рбысҭа, акәац ҳҵоит. Аԥхын асасцәа иааҩгоит, даара аинтерес кны иазҵаауеит. Абысҭа аныргылак иацырҵоит акәац, даараӡа иргәаԥхоит, какалкгьы нацырҵоит. Шаҟа рзы аусзуҩцәа рҭыԥ ахь иаауеи? Еиҳаб абысҭа иурц азы аусзуҩ шаҟа рзы дааира? 8 рзы аусураҿ дыҟазароуп. Иусу зегьы амца иқәиҵоит, зегьы рҭыԥ аҿы иқәиҵоит, нас асасдкылара ҳалагоит. Ари ақьафурҭаҿы ҷыдала аԥсуа чысхқәа роума иҟарҵо, мамзаргьы иаҭаауа ауаҩы игәы иақәшәо ачысқәагьы ҟашәҵо? Иаҳараӡак иҟаҳҵо аԥсуа чысуп, аурыс чысгьы хәҷык иҟаҳҵоит. Урҭгьы нас иҳаргәаар ҳҭахӡам. Абас еиԥш иҟоу уадагьы ҳамоуп, ара ачашә ҳӡоит, ихааӡам, аԥсуа ашәоуп иагәылоу, шәаргьы ишәҿаҳҵоит уажәы. Уи абас еиԥш иҟоу апиццагьы захьӡу ҳӡоит, даара иргәаԥхоит, уа иаҳҭоит уахьгьы ашә. Хымԥада аԥсуа ԥацхаҿы бзиа ибаны ирфоит, асасцәагьы пату ақәырҵоит. Иара ахәыҟаҵара апроцесс шаҟа аамҭа шәадхалои? Асас усҟак дыԥшӡом, 10-15 минуҭ. Аусзуҩ ахәыҟаҵара шымҩаԥысуа анаҳлырба, араатәи ачыс акалашәа ишыхаау ҳәа иҳаҳазгьы, иаҳбазгьы шьақәҳарӷәӷәарц ҳаӡбеит. Уи ашьҭахь ҳамҩа иацаҳҵеит. Геннади Ателла-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп Ахыԥсҭа ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо. Ақыҭа Хыԥсҭа иқәынхоит 528 ҭӡа шәҟәыла иҭаҩуп, аҭаацәара ықәынхоит. Аҳаблақәа шаҟа шәымеи? Аҳаблақәа ара ҳазегь ҳқыҭак ауп, аха нас еихәшаны ҳаргьы иаҳзаҳангьы ус иаҳа имариоуп. Ақыҭа аҳабла Аџьахә ыҟоуп, Аԥшьдәаны ыҟоуп, Ашыцра ыҟоуп, Серая Баба ҳәа ҳахьыҟаз ақыҭа, абарҭ аҳаблақәа нас иҳамоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра еиҳараӡак рнапы злаки? Ақыҭа ауааԥсыра еиҳараӡак абри атуризм аганахьла еиҳа рнапы акуп. Асасааирҭақәа рҿы аус руеит, нас адәқьан ҿыц идыргылақәо абра ақыҭаҿы хԥа адәқьан ҿыцқәа дыргылахьеит, убра напы алакны аус руеит. Атуризм аганахьла даара ақыҭа аҟынтә иалҵны аус руеит. Асасааирҭа анышәҳәа, нас ҳара амҩан ҩба-хԥа асасааирҭа ҳаҩсит. Иааизакны иаҳҳәозар, ақыҭаҿы асасааирҭақәа шаҟа ыҟеи? Иахьа аус зуа асасааирҭақәа бжьба-ааба рҟынӡа иҳамоуп. Ақыҭараҿы еиҳараӡак проблемақәас иҟеи? Ишәԥылои? Ақыҭақәа рҿы еиҳараӡак апроблемақәа хыблагьы ақыҭақәа ирымоуп, ҳаргьы иҳамоу. Ақыҭаҿы ауаҩԥсы ииҭаху алашара, аӡы, амҩа. Ҳамҩақәа ус ҳацәгьаӡам, амҩақәа, нас ара шәа ихыжәбаз иахьа ҳахьныҟәоз, амшын ҳазааигәоуп, ҳамҩақәа цәгьам. Аӡы аганахьла даара иӷәӷәаны, абри аус зуеижьҭеи даара иӷәӷәаны, апроблемақәа ӷәӷәаны иҳаман абыржәы ааигәагьы, иҭарагьы аӡы хҭало ҳбасеин, ажәлар аӡы хроуо аҟынтә ҳбасеин ԥхасҭахан. Убра араион ахадара даара иӷәӷәаны дҳацхрааит, ҳара ҳхатәы ҳбиуџьет иазхаӡомызт, иара ибиуџьет ала иҳаҭан ацхыраара ҟаҵаны, абра ақыҭа аҷкәынцәа адкыланы, убас, убри макьана апроблемақәа ҳаиҵбны иҟоуп. Апроблемақәа егьыс алашара аганахьла цәгьала, афымца алашара аганахьла цәгьала иҳамоуп. Ҳацәгьаӡым, 10 шықәса рыла имаҷым атрансформаторқәа иқәҳаргылоз. Убас иҟалеит, усҟан трансформатор қыҭак 200 ҭӡы ахьынхоз ҳаблак ирызхон. Уажәы ҳаблак аҿы ԥшьба-хәба трансформатор ықәгылоуп. Уигьы ҳазхаӡом. Убри аганахьла даара иӷәӷәаны ацхыраара ҳазыруахьеит, аха иҵегьы ҳҭахуп. Ақыҭараҿы ашкол шәымоуп, иҳәап, ахәыҷқәа ашкол ахь иназго атранспорт, автобус бжьаӡым ҳәа ҳарҳәеит. 5 минуҭк, 7 минуҭк, 10 минуҭк рыла иуныҟәо. Шьапыла иааиуа, нас, уажәы рызегьы амашьынақәа рымоуп, иааргоит. Егьыс ара ақыҭаҿы аҵара зымҵо, ақалақь аҿы аҵара зҵо, Бамбора, Гәдоуҭа изҵо, урҭ ибжьоуп. Мгәыӡырхәынтә иаауеит, шьымҭан иагоит, шьыбжьон иаанагоит. Ақыҭараҿы сымҩашьозар, ахәыҷбаҳча ыҟаӡам, усуми? Ахәыҷбаҳча иаҭахума ақыҭараҿы? Избаҭахым, ахәыҷбаҳча ақыҭаҿы иҟоуп. Убра иаҿын аргылара, агьрыгамызт иалгон, аха нас рызынгьы уи ҳаҩхьеит, Аҟәагьы ҳаҩхьеит, Гәдоуҭаҟагьы ҳаҩхьеит. Макьана ус иҟоуп, ахәыҷқәа рацәоуп, ахәыҷқәа зегьы ақалақь Гәдоуҭа иҭоуп. Абри ҳаргылар, иҟарҵар, ирзеиҿкаар, иҟарҵар, ақыҭа Жәандреԥшь, ақыҭа Мгәыӡырхәа, Бармышь ақыҭа, абарҭ зегьы Гәдоуҭоуп ихҭоу. Рызынгьы арахь иисыр ҟалоит. Аҭыԥ ԥшӡаҿы, абри Аԥшьдәны ҳахьыҟаз, убра игылоуп ахыбра, ҩ-етажк аҭаны, ихыбны, зегь маӡеины игылоуп, аха уаҳа иаҳзоумышьҭит. Ақыҭа аиҳабыс шәыҟаижьҭеи шаҟа ҵуеи? 2009 шықәса аахижьҭеи. Иҳәап, убри аамҭа иалагӡаны ишәылшәыршаз. Ну, убри аԥхьагьы сҳәеит, абыржәы абра нас ижәбо абри ашкол аԥхьа, абри зегьы ара ахәыҷқәа ампыл изасӡомызт, абри асфальт ижәбоз зегьы, абри аԥхьа ижәбоз зегьы, абасеин. Уи абыржәы аус уа иҟаҳҵоз 17 мшы аус ҳуан, ҳҭагылан уахгьы-ҽынгьы, убас аус ҳуан. Атрансформаторқәа имаҷымкәа ақыҭақәа рҿы атрансформаторқәа ықәҳаргылт. Абри ижәбо ахыбра, абригьы ҳара ҳнапала иҳаргылаз ауп. Ари сара аусура саналагоз, ақыҭа ахыбра амаӡамызт, ашкол аҿы акәын ихыҟаз. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз шәысҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Ус сгәы иаанагоит убас, Аԥсны жәлар рпоет ду Дырмит Гәлиа иқыҭа Уарча. Бзиоуп, шәгәаҳәара наҳагӡоит, иҭабуп аиҿцәажәаразы. Иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭаҿы. Ҽнак иалагӡаны ишәҳарбаз маҷым, аха уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.